Ассаламу Ӏалайкум, буьйса дика хилла, хьовсархой, хьеший. Цхьа масийтта гайтар шу кхеле дилла волу со. ХӀун дийца лууш ву аьлча, таппаьлла ӀатӀайча, вуьтуш вац. Вуьтуш вац. Сагатта наха. ХӀара дукха, хӀара хӀума жигара а даьлла, наха сагатто, тӀаккха тхо кхуьуш дац, баккъал бакъдолуш дуьхьал шу хаттаршна жоп далий. ТӀаккха, ну, бакъду, иштта кӀез-кӀезга шуьга са ца гаттайта, тхаьш хӀун деш ду, таханлерчу дийнахь, хӀун болх беш ду, шуна га а гойтуш, иштта кӀезиг шу сагаттарра лагӀдеш хӀума дийр ду вай. Таханлерчу дийнахь Нохч-пайхамар кеман аьлла йолу цхьаьнакхетар, Нохчийчохь хилла Ӏаш дац, Россин пачхьалкхехь ю аьлла цӀе йиллина ю, амма бакъду хӀара хӀинца, кеста дуьненан юкъара хилла аьлла, и цӀе а юьллуш, кхечахьа пачхьалкхашкара хьабаьхкина хьеший гойтуш шай, тхайн дӀадахар гойтуш шай, тӀаккха тхайн Ӏалашонаш, шу кхеле а ехкина, кечамаш бийр бу-кх вай цхьаьний, Дала мукъалахь. Тахана тхо тӀетаьӀӀа, Питерехь, Петарбухахь эр ду вай, уьш Санкт-Петербург ю, эцу Петарбухахь, вай дайша алара-кх цунах Петарбух. Петарбухахь цигахь болчу Ӏилманчаша, вовшахтухуш, конференци эр ду цунах, цхьаьнакхетар эр ду-кх вай цунах. Цига шозза соьга ла ма дегӀанай цара шина шарахь. Со тохка виги, хӀошара виги. А хӀинца дерг и вовшах а тоьхна, шайн хеттарш а кечдина, тӀаккха, болх бан Ӏалаш ю церан. И хӀума мел дойгӀана дуьненан тӀехь долчу Ӏилманна мел мехала ду хиъна царна. Хаам царна хьалха хиъна, хаьара догӀана, Ӏилманчаш баккхий аса, но и дуьйцуьйтуш дацара, и дийцича, цхьа вай догӀана, вон нах лоруш дара-кх, ма-дарра аьлча. ХӀунда аьлча вай нохчийн къоман истори йийцича, дуккха долу хӀума хийца деза дела шайн. Тахана и аьлла даьлла, вай догӀана, и дӀахьедина даьлла, тӀаккха хӀинца, хьединчу дуьхьал хӀунда хьедина ца боху, шу бакъ дац ца боху. Делилаш охьадахкийша боху цара. Делилаш охьадахка боху. ТӀаккха эцу Петарбухахь йолчу эцу цхьаьнакхетарна оха къаьсттина, кечдеш дерг хӀун догӀана аьлча, Цара и юьйцуш йолу и фундаментальный, я ду-кх буххара, Ӏилманчаш аьлча, иштта чӀогӀа аса маьӀна нийса до ца до ма хаьа суна, ма-дарра маьӀна деш ду аса и. И Ӏилманчаш бу бохучара вайниг, баш дӀогара тӀеоьцуш дац цара. ХӀунда аьлча цара динехь дийцина хӀума тӀеоьцуш дац. Я шайн керста динехь дийцинарг оьцуш дац цара, вай бусалба динехь дийцинарг муххале а оьцуш дац цара. Церан кхин хӀуманаш ду. Амма бакъду, тахана цхьацца болу Ӏилманчаш бевлла, нохчий боцурш, кхечу къоман вай дуьйцуш долу хӀума а, хьакъ йолу истори а, дин доцуш хуьлийла ца хилар, дин дийцича бен. Дуьххьара эцу дин лелочеран и болх хилар, эцу тӀехь кхетта уьш. Масала, гой хьуна, тахана вай дуьйцуш долу, Нохч-пайхамар кема дӀаса а боху вай орӀа ду ма багӀий вайша вешан бух. ТӀаккха и вай бохуш хилча, и динца болу Ӏелам нах хьалха хила безара хи хӀо балха дан. Цкъа цуьнан вайгӀехь, ледарло ю, бакъ ду, вай до Нохчийчохь болчаьрца, ас цхьацца болу цӀераш йохурехь, цхьацца болчаьрца къамел а дина, цара шаьш цкъа ала а аьлла, ала дезачу хенахь дош, хӀинца а ала дезачохь эр ду аьлла, иштта, вай иштта вешан амалехь Ӏаддитина ду вай. И вешан амалехь вай Ӏаддитчи, ас хӀинца бохург хӀун ду хьуна аьлчи, къаьсттина оха балха, Нохь-пайхамар Кема бохучу хӀокху балха тӀехь болх бечаьрга бохуш ду ас, сайн накъосташка бохуш ду. Ӏад дитина хилча, вай дона дехьа-сехьа, дӀа керл-керле дуьйцуш, туьйранаш эр ду, туьйранаш дийцар гӀуллакх хир долуш дац, вай туьйранаш дийцар-м дуьйцур ду, но туьйранаш цхьана хӀуманна тӀера ма дай, тӀаккха ахь дийцинчу хӀуманна жоп дала ма деза ахь, мичара хьан дуьйцу ахь. Даим туьйра дилла дийцина а ма ца вуьту хьо. Цундела вай таханлерчу дийнахь эца Петарбухахь вовшахкхеташ болу Ӏилманаш цигахь дуьхьал шуна бевзаш болу Москвахь болу нах хир бу, хӀокху вай долчу хьабаьхкинарш. Масала, географическое общество верг хир ву, академехь верг хир ву, тӀаккха и хӀума вовшахтухуш ерг вай международный университет ю. Цо долийна, тӀаккха Петарбухахь болу Ӏилманчаш юкъа а баьхкина, тӀаккха иштта вовшахбетташ болх бу. Цига уггаре а дуьхьал вай тобанна тхо даккхийдеш дерг хӀун ду аьлча, Жамирзаев Салман цига вогӀуш хилар, цо шен дуьхьал белхий, цхьа доцца эр ду-кх вай, мелла а йоцу цхьана саьӀатехь яьккхина, кӀорда ма дой хӀума дуьйцуш, мелла иштта тӀе оззийна дуьхьал, и болх цо буьйцур бу. ХӀун дуьйцур ду цо? Нохчийн мотт. Адам-пайхамар тӀера дуьйна, Делан салам, хӀинца охьабеана болу нохчийн мотт, Нохь-пайхамарца бийцина болу нохчийн мотт лахара дина хьал. И бохург хӀун ду лахара дина хьал? 3000 хӀара хӀинца йолу хан эр ду-кх вай, Ӏийса-пайхамарца цхьа хӀаваъ ягаръеш хан ю, 3000 шо хьалха. ТӀаккха хӀара 3000 шо герга а хилча, 6000 шо герга йолу хенахь хилла болу болх буьйцур бу цо. Масала, урарто-хурритский мотт хьенан мотт бу, цуьнан таханлера тӀетовжар мичахь ду, и хьенан маттахь догӀун, и яздина долу и зил йозанаш маьӀна далуш ду, аьлла цо и вахьадиллар. Тахко Нохчийчоьнан конференци вай массуьттара хьахийра. Иза цхьа агӀо яра Ӏилман балхахь. ХӀинца и кхидӀа дахьа деза кхин. Вай вешан бу бахарх тоьуш дац и мотт. Вай догӀун тера ду бахарх тоьуш дац, дийцарх, туьйране даьккхина дийцарх тоьуш дац. Ӏилман белхашций а болх бинчу кхечу къомах болчу наха хӀун олу хьожуш, охьадилла дезаш ду. И Жамирзаев Салмана хазанех санна охьадилла. ХӀокху тайпа цхьа книга шаьш тӀекхачахь, хӀара ма ялийтарш. ХӀара шолгӀа тептар ду цуьнан цо охьадиллина. ХӀокху тӀехь хӀинца хӀара ерриг йийца волавелча, хӀара къаьхьа де ду. Иза гӀуллакх хир дац. Шайна хӀара книга каре хьаьжна, кӀезиг-кӀезиг иштта хӀокху тӀера хӀума хьа а оьцуш, шуна дийца хьожур ву со. Еша вай дуьйладахьа-м, вай тховса девр дац. ХӀокхо дуьхьал, хӀокху тӀехь бина болх эрча болх бу. Масала, Адам-пайхамар тӀера дӀа, Адам-Хьава тӀера дуьйна дӀадолийна цо, масалаш а далош, нохчийн мотт бухахь хилар гойтуш ву. Массо а меттане бухахь хилар. Таханлерчу дийнахь. Урарто-хурритский дийца оьшуш дац иза догӀун, уже вай хӀокху Нохчийчу баьхкина вуьшта баккхий Ӏилманчаш догӀун охьадиллина ду, и зил йоза вай йоза хилар, нохчийн йоза хилар. Эца дийцина болу мотт вай мотт хилар. ТӀаккха эрмалой бай, церан культура яй бохуш догӀу цхьа интернет чу дуьйцуш, цара хӀинца хӀуъа дийцича, цара муха нека дича, гӀуллакх хуьлуш дац церан. ХӀунда аьлча хӀо Жамирзаев санна догӀун, и маьӀнаш охьа ца дахкало цаьрга. Дахкалур дац, хӀара хӀокхахь чӀогӀа догӀун ледара зорба ду хӀара тоьхнарг, Дала мукъалахь, хӀинца дуьйцуш лаьтташ дехьа, цу юха цхьа сагӀа ца дехаш ца волуш верг дан. Вай хӀокху тайпа хӀара а, хӀара цхьа ши-кхо тептар вайга арадаккха делчи, иштта а ца доккхуш, художникийн болх ас бийр бу. Хаза дан, хӀара ган мягкий переплёт йо, тӀехь долу суьрташ ледара ду, тӀаккха хӀокху тоьхна суьртехь хӀокху муха тоьхна. ЧӀогӀа ледара болх бина бу. И хӀунда бина хьуна аьлча, ахча ца тоьар дина ду хӀара. Вай хӀара тептар цкъа мукъана а хӀинца цхьа бакъо йолччуьра арадаккха хьовса дезара хӀокхунна. Хаза дан.